Ma visto qua che panza che sto facendo, ma. Oh, mamma mia, ma che c'è nata novità la panza! Allora vedi sta panza! Quello è nervosismo. Nervosismo, nervosismo, io sto sempre qua, non faccio mai niente, rilassate, cosa, un nervosismo, proprio panza. Perché ti credi che quando uno sta così, senza fare niente, sta calmo e sta tranquillo. Ecco qua, è fatto. Eh. Dici, la mente ha bisogno di stare occupata, insomma, di fare qualche cosa, un lavoro, non so, qualche... Un lavoro, io sto... Un lavoro, eh. Non hai visto a tua fratello? Ma lascia... Vai, ah, mo venga. Io sapevo tuo fratello, lei quando parli di quello, mamma mia, guarda, mi sento un nervosismo, sa dove, mi fai venire avanti di questa maniera. Non parlare, lascia stare. E io sapevo, sapevo, con te non si può parlare, tu ce l'hai proprio con chi. No, io non è che ce l'hai, ma è un fatto che tu porti.